yemma ad ruḥeɣ ɣer tala, i wakken ad d-agmeɣ aman, ad swen lǧiran, ad swen iɣerdayen, ad isew ula d uccen. Un, deux, trois, rasi, a yemma iqerḥ-i rasi, ad qqimeɣ deg ukanapi, i wakken ad waliɣ la télé. Acḥal ɛni deg leɛmer-im imi i tleɛbeḍ akken s icenfiren-im? Ah? A tin, yerna s nnṣeḥ-im ya. Tizya ma ftel-d seksu, ad theggay-d seksu aquran, ad teddu d tislatin deg unebdu-yagi. Kemmini ad tleɛbeḍ s icenfiren-im, am teɛwajt. Ur tettsetḥiḍ ara, ur tettneḥcameḍ ara. Ah? Ɛni meẓẓiyit icenfiren-nni akken i sen-ternuḍ abelbel? Atan ad as-tiniḍ sin icekkaren. Ɛeddi ar tkuzint, sired igerwajen, ɣiwel. Ɛeddi ɣiwel tout de suite ar tkuzint, sired igerwajen. Masilya ad tawi ɣer yemma-s. Ɣiwel. Ah, tura ad ruḥeɣ ad ssirdeɣ igerwajen. Ayi, anect-ihin n yigerwajen ara ssirdeɣ? Acu tixeṣṣarin-nni? Ɛni txedmeḍ tameɣra n leɛca? Ur zmireɣ ara. Wacu tameɣra-agi? Ur xdimeɣ ara tameɣra. Ruḥent-d tlawin ččant imensi, ɛeddi teqqimeḍ ciṭuḥ ɛeṭṭlent. Lukan i m-yehwi, ad tṣubbeḍ ula d kemm. Ad tṣubbeḍ, ad teqqimeḍ yid-nteɣ. Ad teččeḍ, ad tesweḍ. A kemmini truḥeḍ ad teṭṭseḍ. Iɛumm-am Yamina. Ma d Yamina. Ah, Yamina, Yamina tḥemmleḍ-tt. Ma d tilawin i d-ittruḥun ɣur-i, ur t-tḥemmleḍ ara. Nekkini, axir yiḍes wala ad qqimeɣ ɣer temɣarin n ǧahennama. Sliɣ-akent-id. Ad theddremt ɣef medden, teksamt akk medden. Teksamt akk medden. Atan wihin akka, atan tihinna tṣubb, atan tihinna tuli, atan tihinna tezweǧ, atan tihinna ur tezwiǧ ara. Nekk ay yeqqimen ɣer temɣarin n ǧahennama. Sliɣ-akent-id! Sliɣ-akent-id! Ad hedṛeɣ ɣef wayen i yi-yehwan. Xas hedṛeɣ fell-am f nnfeɛ-im. Nnfeɛ-im kemmini ur t-tessineḍ ara, nekkini ssneɣ-t. Ruḥ tura ad tessardeḍ igerwajen tessusmeḍ. Acu yuɣen ɛni yemma-m a Mali ṣṣbeḥ-agi walaɣ-tt terfa? Truḥ ad tḥewwes, teǧǧa-yi-d aqenṭar akka igerwajen ad qqar sired-iten. Ih, dɣa d ayen i d aɣbel, sired-iten, maɛlic. Mačči d annect-nni i d aɣbel. Ur ẓriɣ ara igerwajen-nni ččuren akk d zzit, ṭumaṭic, ur ẓriɣ ara n wacu n tmeɣra i texdem leɛca-agi nettat d tmeddukal-is. Deg wacḥal yid-sent? Waḥed deg sebɛa yid-sent. Tella Faṭima Tamuḥwaɛlit, tella Werdiya n At Sɛada, tella Nna Xelluǧa. Ur ẓriɣ ara anti nniḍen deg sebɛa yid-sent. Sewwet-d lifrit, sewwet-d aksum, sewwet-d čekčuka, sewwet-d ifelfel, ǧǧat akk lɣiɣ-nni daxel igerwajen, ǧǧat akk zzit-nni, ǧǧat akk ṭumaṭic-nni, tura teqqar sired-iten. Sliɣ-as-tt-id imi d taḍsa thedder-d ɣef yemma-s n Ṣafiya. Qqimet almi d 3 n ṣṣbeḥ daxel tkuzint. Ad twehmeḍ acu xeddment ɣef 3 n ṣṣbeḥ. Acu xeddment? Heddrent ɣef medden. Aya. Ksant akk lɣaci. Acu am iniɣ a yelli, yecqa-kem d tamɣart. Sired igerwajen-nni. D timɣarin, ur sɛint ara ccɣel. Tuqeɛ-ikem-id. Ruḥ nnejmaɛ f iman-im, sired igerwajen-im, tuqeɛ-kem-id. Twalaḍ nekkini d acu i yi-texdem? Teɛna-yi-d ar zdat wexxam-nneɣ, tenna-k ur ttdukkul ara d Malika-inu, tewwiḍ-tt d yir webrid, tenna-k ur tezwiǧeḍ ara, ur iyi-teǧǧa, a tamewwurt ur iyi-teǧǧa. D acu tebɣiḍ ad txedmeḍ d timɣarin? Yah, ẓriɣ ara yi-d-tenniḍ ara aya mi. Ur bɣiɣ ara am-d-ḥkuɣ, kerheɣ les problèmes. Yella waḍu. Kul nnehta s unazeɛ, mkul anazeɛ s tiɣri, tiɣri n wul mi ara d-teffeɣ, nekk weḥd-i qebleɣ lemri, win ɛzizen i d-mmektaɣ, serrḥeɣ-d i tiregwa deg iẓri. A tinna ziɣen ur tessared ara igerwajen-nni lalla-inna. Ay, a nekkini yettkalen ɣef Malika. A Mali! Ad tkecmeḍ usu a tinnat, ya. Yerna terriḍ taduli aẓɣal am wa. Acu-tt llebsa-nni? Sɛiɣ tawla ayi, tawla 40. Tawla? Tesɛiḍ tawla kemmini? Zzi kan. Ur tesɛiḍ ara tawla. D taduli-nni i m-d-ifkan lḥamu. Wimi nekkini yenɣa-yi usemmiḍ. Dɣa ddem takacit. Igerwajen-inna ččuren d lmerqa. Ur zmireɣ ara ad ten-ssirdeɣ. Kerheɣ lmerqa. Ah, dayen fehmeɣ tura. Ah, d igerwajen-inna i kem-isxelɛen. Ah, ṭṭes, ṭṭes. Ad ruḥeɣ ad ten-ssirdeɣ. Uɣeɣ tannumi.